Di sini proyek saya adalah mengenai mendeteksi suara batuk, bersin dan juga noise. Dan modul yang saya pakai sendiri yaitu SP32 dan juga MAX 4466 yang berupa analog dan dikonvert ke digital dengan pin ADC dari SP32. Kemudian model yang saya pakai sendiri dari TinyML, Pustaka Micro ML Gain, yaitu ada 3, ada Random Forest, Decision Tree dan juga KNN. Untuk hasil pengujian sendiri yang saya telah lakukan sebelumnya, Random Forest menduduki posisi pertama untuk akurasinya yaitu 91,7%. Oleh karena itu saya pakai modul Random Forest dan saya tanamkan ke SP32 melalui Pustaka Micro ML Gain. Nah, di sini saya telah membangun dashboard dari Thingsboard Cloud. Jadi SP32 tinggal mengirimkan saja datanya ke Thingsboard dan akan didisplay di dashboardnya. Oke, untuk pengujian pertama yaitu suara noise. Di sini SP32 berhasil mendeteksi suara noise, tidak ada suara apa-apa. Jadi tidak ada false positif dan juga tidak ada false negatif. Oke, di sini untuk pengujian kedua yaitu untuk suara bersin, kita coba. Nah, di sini SP32 berhasil mendeteksi suara bersin. Oke, kemudian di pengujian ketiga untuk suara batuk, kita gunakan juga dari Pixabay. Itu merupakan open source dari yang bisa diakses oleh semua orang. Oke, di sini untuk pengujian batuk. Dan di dashboard pun akan di display suara deteksi batuk di sini. Dan juga ada chart untuk latensinya.